Tumbén. Tumbén ada drama di Padang Sambian. Ternyata sing drama lokal. Joh-joh ngalih pemain, bon-bon pemain. Di pepayah sepi Déwa Ratu gedé, gedé ya. Uli jam 4 mapayas Tuan Putri ya. Begitu pengayah mapayas jam 2. Suud mapayas mang céléng amah. Ané ngranaang takut yang jejeh main drama. Tadi matiang malu sengan doang, matiang malu gambar. Pas. Tuh, bukan. Siap, malu. Ondén, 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 ondén. Ondén, ngejak jangan gending. Ondén malu sing siput. Dia mesti jalan arah, ini drama, ini drama. Akhirnya demen, demen ati. Suba suud mapayas Tuan Putri, ternyata wig dia sing pasang, sanggul. Ya, bos suud mapayas baru foto, ini sanggul sing pasang. Pek malu duri masanggul. Duri masanggul, dia masanggul, mengganjal. Ternyata mako apa? Apa? Perkenalkan, ngomongnya, tiang adan, tiang Ledak. Ini Ledak. Ledak itu artinya lebar, D-nya dikali, A-nya alas, T-nya tinggi, sama dengan balok. Tahu. Itu jadi gitu. Ngambil kan. Yakti sangkal né demen tiang ati, ternyata semenjak dadi pemain drama, ngeruwet-ngeruwet otak. Kéngkén Kak Rai paling ruwet. Ngelider. Dia dadi bapak godog, dia dadi munyin godog. Gaé di mana? Sing kéngkén Kak Rai, aman Kak Rai. Perkenalkan, mun tiang asal asli Alaska. Alas Kedaton. Kan tiang orang uling Sangéh, terkenal tiang uling Sangéh. Sampai Pak sopir niki, "Bapak pun ketemu Sangéh, Pak," ketua yang mengasuh. Jeneng ini cara bojog ya. Tapi sing kéngkén yang jadi bojog itulah dicari tamu. Mesuah lalu ganteng. Yang sing liu mesuah, sing meni lima kan mesuah, nah, gitu. Ya, soto biyen mau gombrang gini biasa tuh. Artinya apa? Semua ciri khas daripada rong telu, mendekati rong telu puniki. Putih buah sik, barak sik, selem sik. Lengkap, aget sing tengah kurung di FB. Seret, amor, aji, aget. Sesuka ngiring jero balian, iki pedeman ati. Wong kayak mati, cancel mati. Karena dalam puri nu mau benin niki merehab. Wih, ibu-ibu niki samian. Ampura, Bang. Samian, yakti ring niki tiang nyingak jak senyum Pepsodent yang benar-benar niki. Tepuk tangan tuh ibu-ibu tuh, Bang. Yang sebenarnya karena salah sampo sebenarnya, sing bani mambuh. Apa mawinan sing bani mambuh? Onyang tulis sampo. Sampo kini misi perawatan rambut rontok, terpaksa buahnya digagas malu jam kemudian tuh ambuh yang dasar sih gitu. Dasar itu. Oh, jadi aku ini nama gitu. Aduh ya, ini punya kuku gitu lu gitu. Oh, Pak, gua mau lu. Niki tiang ajak pergino niki, niki pergino joh. Joh, joh, ngigel. Yakti joh, joh, ngigel kan. Jani ngigel pok, bentuk diwan, malu ngigel ben pok. Joh, joh, ngigel. Hah? Bon. Bon, bon apa ya, bon? Itu apa bon apa? Silakan, Mas. Masyarakat mungkin mati ke sana. Kéngkén, kéngkén gampang maneh. Di kéné-kéné, Bu. Di léda. Sajan zaman nanya. Aduh, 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 aduh. Pakai senjak nih. Kalau bedek, ya, tonden, iya. Ketahuan itu, ya. Nah, makanya ini kan ceritanya. Oh, gitu. Artinya uling ke tahun pertama, kedua sing maan pesu. Jani mara maan. Béh, demen cang nyaman. Adi mana adané bon to, engkén maksudné to. Padahal yén alih cang kepanjangan bon to apa? Bekas orang nakal, to artinya. Ya, soalnya to, Mas. Adi sing ubah. Begitu. Ini malu. Hitung raga maan di pragina malu. Drama pertama maan milu main. Ya. Begitu drama kedua milu maan. Tapi ini takut cang besik nyah cang main drama sebenarnya. Apa orang nanya kawan? Petruk kan mesti sisa nu sisane bos almarhum almarhum. Ya. Bohong. Jadi kéné mah. Tiang bengong niki sesuka ngiring pamargan jero balian. Adan baliannya ya. Iya, itu orang ada malu. Sesuka ngiring jero balian niki balian sakti luar biasa karena biasa di luar. Gitu tuh. Apa ngarana? Niki dorene uning balian niki sakti. Gas ibi wénten matama ajak dasa. Selamat. Mati yo nya. Ampun ya, Mas. Orang. Wedok. Pas, pas. Itu. Banyuwangi. Oh, Aditya sebenarnya kira kuat itu nama Kalimantan. Oyong, oyong, oyong. Menang, menang, jero balian. Sesuunan runtuh iki. Menang, menang. Menang, menang. Sesuunan runtuh. Oh. Adi sing daging daksina. Betul, nah. Daksina sing misi, galuh sing misi. Bang, bang, ngobrol gede. Jero balian. Ampura jero balian. Niki pangangkon cucu niki. Ni balian ni. Bapa nak suba wangi ni. Ni bapa balian sakti suba ngisep sari. Kuda sesari montok kali dua. Wah, Man, ingat, Man. Né balian sekala niskala, Paman. Sekala niskala, Bapak. Medis non medis. Medis non medis. Ingat, Man. Untuk non medis. Eh, banding, kok banding? Hah? Medis, medis. Oh, enggak medis. Yang dia mat-mat tapi nak balik kalau ada balik net. Kita segera balik itu. Balik net. Man, Man, Man. Nah, ini. Pas, pas. Nih. Ini, nih. Tapi sungkan. Angwang muntuk, angwang muntuk, jero balian. Ini, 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 pengeng, ini, pengeng. Oh, pengeng. Nah, pengeng balian, pengeng né. Ini nas né kalempuyang. Lempuyangan. Sing kalempuyang. Hah? Lempuyangan. Oh, lempuyangan, lempuyangan. Jantung, jantung, cék, jantung, cék, jero balian jantung. Ah, coba cék jantung jero balian, nyak niki kena. Boleh, tak? Jantung, Pak. Pang bapa nawang. Ah. Iya. Oh, ini tungked berkhasiat. Siap. Napi khasiat niki? Ini untuk batis pisakan gini, ini. Oh, artinya ada batis belah-belah, mau begalang belah batis ya belah barang gitu kan. Sing, Kalau ada orang-orang bawahnya. Nah. Lo artinya Nih, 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 sik, Kak. Orang terkena, oh, promosi. Promosi. Oh, orang jatuh sesari. Ini barang bisnis. Nih, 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 itu batis pisakan, nih. Nih, yang ada batis belah-belah. Ah. Sing ngoyong-ngoyong majalan terus nih. Oh, tuh. Yang besar kan ngoyong. Aduh, aduh, ngoyong lu, Kak. Sesuatu jadi ya. Ngoyong, Pak. Jangan, Kak. Bukan. Oh, oh. Nih, nih, ngoyong, ngoyong. Sugro. Ah, Sugro, Sugro. Eh, Sugriwo, Sugriwo. Eh, Sugro. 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 Dia cuma taluh nih. Baik, isi. Isi sesari bang tadi. Aing, ratu-ratu gitu sih. Sesari nih, nu. Nu, kan. Ini untuk sakit tadi, Pak. Ah. Ayo ke sini. Nah, ini caranya. Ini, ini, Oh, ini nembak. Ini nembak. Caranya jadi pang dadi. Nembak. Ini caranya kan. Ini nembak. Nembak, Kak, Kak. Nembak, Kak. Ini caranya, Kak. Pancuk, Kak. Sakit, Kak. Sing bisa ngomong. Eh, yang nak met-met nih. Yang ada meceki carian empat. Bapak, Kak, telepon munyi, Kak. Eh, ya, telepon munyi. Oh, ini pasien, pasien. Ayo, ayo, ayo. Munyi nih, pel, pel, yo, boleh. Nih, nama lu, Kak, jangan apa tuntas, Kak. Eh, Mbak. Joh, joh, pasien. Eh, Mbak. Yo, yo, Mbah, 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 Mbah apa, Mbah? Mbah. Mbah. Iya, Mbah, Mbah, iya. Ah. Halo, Mbak Yu. Iya, Mbak. Ah, iya, Mbak, Mbak, iya, cek kecare aja. Oh, sungkan weteng. Ah, peteng sungkan. Sungkan weteng. Oh, peteng, peteng, peteng ya. Oh, enggak, enggak. Enggak lucu. Ya, lu. Enggak lucu. Oh, ya, lu, gua, Man. Cang berpikir, Man, ijo sambung listrik ini, Man. Tadi cang telepon dia mau munyi, no. Ini ada yang sakti. Oh, sakit. Telepon perlu listrik. Perlu berangkat ini, Kak. Oh, ke Banyuwangi, Pak. Ini promosi apa? Oh. Eh, mangkin numun. Niki cokoan kéngkén nih. Oh, sing jodoh ketarang, Kak. Adi mau beban gitu, Mas, Kak. Ini mah, udah apa, upaten nak. Oh. Asam urat. Asam urat. Oh, nanti ke bapak main apa? Artinya, telepon cang malunya, cang oto gitu, Kak. Ya, biar ada pasien nelponnya sing idahnya. Oh ya, Mak, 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 Oh. Taruh dulu, Mak. Ya. Ah, taruh dulu, taruh. Taruh. Saya nanya nih pasien nih, lho, pasien bak, bak. Iya, enggak, enggak. Bungkung nih, mangkul enggak, enggak jadi ngentut, ya. Ngentut ya. Oh, berarti. Nih. Ya, Mak, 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 ya, ya, Mak, Mak, ya, Mak, Mak, ya. Aja luung, luung, ya, lu teleponnya. Ya, ya. Ya, Bang Rip, ini bagaimana? Oh, munyi deh, Kak. Oh. Iya, aja, Mak. Oh, iya. Kalimantan ini, Ida Dayak. Pang lengah, Ida Dayak. Pakaian ada barang lengah, nguyak telepon. Eh, iya, iya, iya. Aku sedang hibur ini loh. Ya. Ya, kalau telepon, Kak. Hibur, hibur. Ya, ya. Pakaian lengah, barang. Iya. Iya, Kak. Nah, pakaian. Sepalan. Balian panggil kanti lepuk kanti. Oh, dari Jakarta. Pak Dewi Persik, mana? Oh, mbahnya dari Jakarta, Mbah, ya. Oh, Mbah, ya. Oh. Yang melukat, yang pakaian lengkap. Bunyi, Kak. Bunyi, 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 bunyi. Gimana ya, Kak? Iya, ini mah telepon, nah. Eh, dari Sulawesi. Sulawesi. Ah, busung Sulawesi. Mamuju. Mamuju. Sulawesi Barat. Busung Kabung. Busung Kabung. Kirim. Oh, kirim. Oh, kirim busung, Man. Man, siap ya, Man. Tinggal, Man. Ah, ya. Pangker lemah nasi baliannya. Aman. Ingat, ada tempo memuji pacar lagi, Mas. Awasan. Nah, ya. Pang sing terus nerima telepon, bapak kan telepon, telepon. Ayo, nih. Dua, Mas. Apa yang dilakukan? Yang terima, Kak. Ya kan, gara-gara balian nih hujan. Siap balian. Pindah. Oh, pindah. Oh, jani bapa bo gagal. Nah. Man, ubat ke kalau dau. Nah, jani kéné, Pak, Pak. Jero balian, mapan ada sungkan jani nak jagung di do. Lah jani, kan bo man ubat tu, bo. Bo man, kulo gagal. Gagal. Asik benar. Mana kita jadi kelas aja. Oh, cuma. Ah, jalan. Ah, jalan. Jalan, Man. Jalan, Man.